中に入れたペコだね。あ、ここか？あれ？あれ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 ？どういうこと？こっち正解？はにゃーはにゃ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 あれ？何を言いたいの？はにゃ？こいつをぶっ壊。Very good. You are now in possession of the おい、なんか手に入っちまったよ。 portal device. With it, you can create your own portal. These interdimensional. はにゃにゃ。あ、ペコちゃんがいる。おい、ここじゃないペコなのか。違うの？目おかしくなっちゃうよ。おかしくなっちゃうよ。どうすんのこれ。そこがてかここが多分起点になってるペコだから、そっちにペコちゃんは行きたいわけじゃん。やばい、ループする。頭がどうにかなりそうだ。あ、っていうことはWell done. Remember, the equitable science bring your daughter to work day is the perfect time to have her tested. はいはい、理解わかりました。もう任せてください。